Икӗ ҫул инҫе ҫулта, хыҫра 35 000 ҫухрӑм юлнӑ. Ют ҫӗршывсене велосипедпа парӑнтарнӑ Никита Васильев тинех тӑван киле таврӑнчӗ. Чӑваш ҫул ҫӳревҫине юлташӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кӗтсе илчӗ. Тӑван республикӑна Никита Васильев йӑл кулӑпа кӗрет. Анчах пӗччен мар, савнӑ хӗрӗпе. Настя Новосибирск хулинчен. Виҫӗ уйӑх каялла вӑл Никитӑпа пӗрле тимӗр урхамахпа ҫула тухнӑ. Ҫамрӑксем интернет урлӑ паллашнӑ. Честно, сама удивляюсь, как я. Тӗнчене Никита куҫӗпе пӑхма шут тытрӑм. Хам пурнӑҫра мӗн те пулин улӑштармалла пуль терӗм. Вӑл хӑй ҫул ҫӳревӗ пирки каласа пани ҫав тери илӗртрӗ. Хӑш чухне йывӑр килнӗ, макӑрас патне те ҫитнӗ, анчах та эпӗ ҫак ҫула суйласа илнӗшӗн пӗртте ӳкӗнместӗп. Хӗвелтухӑҫ енне Никита Васильев 2015 ҫулта юпа уйӑхӗнче тухса кайнӑ. Раҫҫейрен унӑн ҫулӗ Вӑтам Азине, унтан Ҫӗпӗр урлӑ Инҫет Хӗвелтухӑҫне выртнӑ. Хыҫҫӑнах Никита Китай, Вьетнам, Таиланд ҫӗршывӗсене, Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫ Азине йӑлтах парӑнтарнӑ. Каялла килнӗ вӑхӑтра шӑпах Настя та пӗрле ҫула тухнӑ. Халӗ хӗрпе каччӑ, паллах, Чӑваш Енре канса илме шутлаҫҫӗ. Зимой, может быть, буду писать. Хӗлле эпӗ кӗнеке ҫырма шутлатӑп. Хам ӗҫе пӗтӗмлетсе пымалла вӗт-ха. Виҫӗ хӗл килте пулман эпӗ. Хамӑр тӑрӑхри юр курманран та тунсӑхласа ҫитрӗм. Унтан тин хӗвеланӑҫа ҫул тытӑп. Пӗри ҫӗр каҫма кӗртнӗ, тепри велосипед юсама пулӑшнӑ, виҫҫӗмӗшӗ апатпа сӑйланӑ. Чӑваш ялавӗпе вун-вун ялпа хула урлӑ каякан каччӑ ҫулҫӳревне интернет урлӑ пиншер ҫын сӑнанӑ, хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Хӑйпа пӗрле яланах чӑваш ялавне йӑтса ҫӳренӗ, чӑвашӑн ялавне, Чӑваш Республики ялавне. Вара яланах ҫав ялавпа фотокарточкӑсем ӳкерсе, видеосем ӳкерсе, интернетра кӑтартса, вӑл вара пирӗн хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва мухтаса, ҫӳле ҫӗклетсе ҫӳрерӗ. Пысӑк тав Никитӑна ҫавӑншӑн вӑл эпир шутлатпӑр, вӑл питӗ-питӗ пысӑк ӗҫ турӗ вӑл. Ҫул Никитӑшӑн тӑван кил вырӑнӗнче. Эппин, ҫӗнӗ ҫулҫӳревсем татах та пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Филатова, Александр Петров.